Афилологиатә, азиндырратә, аекономикатә факультетқәа ишаԥу еиԥш уахьоуп аиҳарак арзаҳалқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Абитуриентцәа рҿаԥхьа дықәгылоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, астудентцәа иаадырԥшуа адыррақәа рыҩаӡара шылаҟәхаз, ирацәоуп аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ззымҭиз, аиҳарак латәарадатәи аҟәшаҿы. 20-ҩык Урыстәыла ҵараиурҭақәа рҟны амагистратура иҭалеит. Ҳа ҳтәқәа, ҳара ҳаушьҭымҭацәа, ҩыџьа мацара роуп иҭалаз. Егьырҭ рмышьҭӡеит. Аспирантура 44 ҭыԥк ҳҭахын, акы заҵәыкгьы ҳмоуӡеит. Уи иаҵанакуа убриоуп, ҳара аиқәшаҳаҭрақәа ирықәыршәаны, Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны аректорцәеи ҳаицәажәаны, абааԥс, ишәыдышәкыл, абас иҟоуп ҳҭагылазаашьа, анахь-арахь, ҳәара абас ҳәар ҟалоит, уалаҭахыла. Уанӡагьы ҳгәы иҭан, аха аиуристцәеи азинҵааҩцәеи аекономистцәеи азыҟаҵара ҳаҟәыҵырц. Урыстәыла сынтәа убыс ирыӡбеит. Арҭ азанааҭқәа рыла азыҟаҵара латәарадатәи аҟәшаҟны ицаӡом. Ҳаргь сынтәа инаркны убыс иҳаӡбеит. Избанзар, иаҳҳәап, сынтәа 24-ҩык латәарадатәи аҟәшаҟынтәи аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа зҭиуаз ирзымҭиӡеит. Сынтәа ашкол иалгаз 1822-ҩык рҟынтә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь арзаҳалқәа аларҵеит 632-ҩык. Урҭ рахьынтә хҩык ахьтәы медалла азҵаара хзыркәшаз, иара убас быжьҩык ареспубликатә олимпиадақәа рҿы аиааира згаз ауниверситет иахыԥхьаӡалахахьеит. Иҟоуп афакультетқәа арзаҳалқәа зынӡаск иахьаларымҵаз. Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит урҭ аҳәынҭқарра аргыларазы зда ԥсыхәа ыҟам азанааҭқәа шракәу. Ауниверситет аҿы сынтәа актиортә ҟазарахь арзаҳалқәа рыдрымкыларц ӡбан, аха абитуриентцәа рыбжьара ирацәахеит уахь аҭаларазы агәаҳәара аазырԥшыз. Убри аҟнытә ирылаҳәоуп изҭаху ашәҟәқәа аларҵар шрылшо. Ҳара иҳамам азанааҭқәа убарҭ рылоуп абри алимитқәа шьақәыргылатәу. Аха ус ицаӡом аситуациа. Ианбанзар, химиа, физика, географиа, механизациа, технологиа, нас абра еилукаарақәак ҟалеит, актиортә ҟазара иазку азанааҭ абыржәгьы ишәыласхоит, насгьы телехәаԥшралагьы ирылаҳҳәоит, иҟоуп иҭаларц зҭаху, шәааи, бзиала шәаабеит ҳәа ишәаҳҳәоит. Анаҩс абитуриентцәа идырдырын еиуеиԥшым афакультетқәа рахь шаҟа арзаҳал рыдыркылахьоу. Ус еиԥш 78 алаҵоуп азиндырратә, 87 афилологиатә факультетқәа рахь. Ҳара ҳзыҿцәажәоз абитуриентцәа ргәы хыҭ-хыҭуа аҭаларатә ԥышәарақәа ирзыԥшуп. Урҭ ирҭахуп иалырхыз рзанааҭ ҳаԥхьаҟа рыԥсҭазаара адырҳәалар. Сара аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ аласхит, исгәаԥхоит, рҵаҩыс сыҟазар сҭахуп. Сҭалоит ажурналистикатә факультет. Даараӡа бзиа избоит, исгәаԥхоит зегь раԥхьаӡа инаргыланы ауаҩы иҟынӡа аинформациа анагара. Алалхуеит аԥсуа филологический, педагогический. Нас аԥсышәала аҵара лҵар лҭахуп, ахәыҷқәа лырҵар, нас ашкол ашҟа ицо ҳаиоу асадик аҿы, аиаслиқәа рҿы инеиқәа рҿы, убраҵәҟьа аԥсышәала асадик аҿы, нас аусуразы лҽазыҟалҵо. Дҭалар бзиоуп. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.